Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en un nuevo video y esta vez estamos aquí haciendo una fogata. Oye, pero si el bigote ya lo conoce, ¿por qué lo conoce? Aquí con mi familia. Porque vio que yo lo... Mi tía con mi bebé, mi mamá, mi hermana, mi abuela y mi abuelo.